әдемілеп өздерінің әндерімен сәндеу үшін біз ортамыздан Жақсыгүл Бегманова атындағы ақ әжелер ансамблін шақырып отырмыз. Ортаға Сырғанғұл апамызды шақырса, Сақура апамызды шақырса, Айнана апамызды шақырса, және Дариға Нәзия апамызды. Thank you.
жаңаорған болып, осы отырысымызды жаңаорған әнімен аяқтасам дейміз. Енді ағамыз дейміз, әкеміз дейміз, әкемізбен құрдасыз ғой енді. Әкеміз сөйлеген жолда. Көке, еріңіз сау болсын, ауырмаңдар бастан. Ажырасман Асылбек ағамыздың сөзін жазылған. Гүлденген жаңаурған қосылайық, ға? Қайырмасыңдар. Thank you.
сүйек. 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 Сүйек.